mál Sigurður Páll Pálsson. Hann yfirlæknir réttar og öryggisdeilda geðsviðs Landspítalans. Gjörðu svo vel. Góðu gestir, gleði mig að fá að koma hérna fyrir hönd geðlækna. Ég ekki viss að ég sé besti geðlækninni til að fjalla þessi mál. En einhvern veginn var það þannig að aðrir voru uppteknir, það voru læknadagar. En það alltaf, eins og ég segi, mjög ánægilegt að sjá svona glæsilegt málþing og heyra raddir aðstandenda og sjúklingana sjálfra. En kannski aðlætrið sem svona bara persónlegt frá örugglega öllum geðlæknum, það alltaf skrítin staða að sá sem þú ert að meðhöndla og átt að meðhöndla að virðingu, vinsemd og heiðarlega að vera settur í þá stöðu að þú þurfir að nauðungarvista eða styðja það. Það snýst máli, gleymum því ekki. Samt það þannig að við Íslendingar veigum hugsa glæsilega til okkar, við erum alltaf með minni máttakend við Íslendingar, en við erum samt lágur í nauðum miðað við nágrannar þjóðir. Það alveg ljóst. 4% og innan við það eru nauðungarvistir. En við getum bætt okkur það snýst máli. Bara til að hnykkja því að þegar við tölum þetta, þá er þetta í lögrastlögunum, tvenns konar atriði, þetta lögfræðilega atriði, það nauðungarvistun og það sjálfræði svifting. En lögin veita læknum heimild til að observera eða fylgjast með sjúklingi í alltaf 2 sólarhringa áður en sótt til ráðuneytisins. Og sú svifting, ef hún samþykkt, getur varað 21 dag. En muna það að krafan nauðungarvistun, hún sú, það ekki nóg að vera með geð einkenni, það þarf að vera óhjákvæmileg, ótvíræð þörf að mati læknis. Þannig að megin hluti mála endar á 48 tímanum eða 21 daginum. En það líka annað, þó það séu komið í nokkra daga, það þarf ekki vera 21 dagur, aldrei lengur nauðung en þörf. Hins vegar þannig í miklum minni hluta þessar mála, þá þarf fólk lengri tíma en 21 dag. Þá þarf að fara í þessa lagrein 4-17, það fer allalegi til héraðsdóms, og henni skipti í sjálfræðisviftingu og fjárræðisviftingu og hér oftast sem sjálfræðisviftingu og hún oftast í dag núna einungis tímabundin. Bara til að sýna ykkur, þetta gert á vef dómsmálaráðuneytisins, þetta þessu blaði sem ættingjar þurfa þá miður að fylla í eða þeir þurfa að sækja um þetta sjálfir. En þarna eiginlega sýnd, ég veit ekki hvað það sést vel, þarna sýnd þessi megin atriði þessar laga á einu stað og mjög aðgengilegt fyrir bæði leikmenn og lærða. Ég ætla ekki að fara í þetta, þetta getur lesið. En aðalatri fyrir mér þetta. Læknar hafa skyldur samkvæmt lögræðislögum. En þeim ber einnig að fylgja sínum siðareglum og góðum lögum og háttum heilbrigðisþjónustu. Þegar læknir stendur virkilega baki nauðungarvistun eða sjálfræðisviftingu, þá á hann og hann að vinna til farsældar og verndar síns sjúklings skjólstæðings. Það yfirleitt í þessu málum að læknisfræðilegt mat lagt til grundvallar. Það yfirleitt við hér verið að tala þessu kallum alvarlega geðsjúkdóma. Það snýst það að hugarstarf, hátterni, sjálfstjórn, hugsanatröflun, mikill dómgreindarbrestur, einkenni þetta tímabundna yfirleitt ástand með miklu innsæðisleysi. Og þetta eru oftast þessar hefðbundu geðr og sjúkdómar, geðhvörf og geðklofi, sem hafa oft ofskynir og ránkomundir. En athugið þetta geta verið önnur ástand eins og til þess eftir flog, alvarleg frákvörf, aðra sjúkdómi heila. Þetta getur líka verið tímabundið ástand þar sem við sjáum virka sjálfsvígshættu sem raunveruleg á stundinni. Það ekki nóg að fólk sé í lífsleiða stundum, það þarf að vera beinhætta. Þess vegna kemur fram á þessum blöðum sem sýndi ykkur áðan og fólk flott yfir, það þarf að vera nýtt vottorð sem er gert þegar slíkti fara fram við ráðandi eða svipta fólk. Og þetta það sem að raun og veru ættingjarnir þurfa að gera í dag sem standa þessu og þá krossa við hvort það sé maki, foreldri. En þið sjáum að liðið annað, þar koma inn félagsmál yfirvöld. Og það hefði þróast að setjum árum að sum sveitarfélög er fann að standa sig ágætlega í því, en það kemur fram setni í mínu máli að margt má gera betur þar. Þetta er það sem læknir þarf að gera að samvinsku sama nafni, því læknar mig ekki votta annað en satt er. Þeir þurfa að kynna sér sjúkdóms og félagslega aðstæður, þeir þurfa að sýna fram góða geðskoðun sem sanna mál þeirra. Það kemur líka fram í blaðinu að ef sjúklingur hvort hann vilji vistun eða ekki. Og ég hef lent í því að fólk getur verið mjög veikt hjá mér og ég að meta það.
En ef við komum að segja, ég ætla að vera einna, þá fellur mál sjálf sig. Ég get ekki sótt ef sjúklingur segist vilja vera, þegar ég meta. Athugðu það. En þetta vítt, það þarf að vera, það getur verið sjúkdómur, grunur sjúkdóm eða mjög alvarlegt ástand. Þannig að þetta eru víðar krítur fyrir þessar ábyrningu. En til þess að raun að vera fjalla eitthvað, bara ekki frá út frá mér, þá talaði ég við kollega mína þessi mál. Og ég beindi til þess að bara beinu spurningum á netinu. Hvernig finnst ykkur núverandi fyrirkomulag? Er eitthvað óskýrt í lögunum? Agnúar við núverandi framkvæmd, tillögu til úrbóta og svo annað. Ég ætla bara að vitna hérna strax í nokkra þeirri. Þessi segir nokkuð gott fyrirkomulag en endur skoða þessi gömlu lög frá 98. Hann bendir á, það góð bókum í dag, lögræðslögin sem var gerð 97-98. En það alltaf spurning hvað þessi málaflokkar heima hjá heilbrigðisyfirvöldum eða dómsmálaráðherra. En málið að þú skarast alltaf því að þetta mál sem fer fyrir dóm oft. Agnúar, og þar kemur einn sem kemur frá öllum kollegum, að kollega mínum finnst mjög erfitt að ættingjar skulu vera settið á stöðu þegar að taka þetta að sér. Og þetta þarf þá að fara til, máli hér í Reykjavík, ég vil til lögfræðideildar velferðarsviðs, og þeir segja að þjónustan ekki nógu góð helgar, það engin vakt, og málin vætti verið betri skipulur í farvegi. Og til að þetta úrbóta bætt verklag, það ekki breytt lög, heldur verklag undir þeim reglum og lagaverki sem og setja vinnuhóp í gang, svo hægt sé að nýta sig ofta velferðarsviði og ættingar sem ekki setti þá stöð að þurfa að grípa inn í sjálfir. En svo segir þessi kollega mjög skýrt, alltaf síðasta úrræðið, mjög veikt fólk, á ekki að vera létt að sjálfara svifta. Eitt hérna sem lærði í Bretlandi segir, nokkuð þjálft með breskakerfið, lagar það með svolítið opinn, ef hann opinn er hann þá misnútkunn og valdi möguleg, til þó það ekki vera hér á Íslandi, en bendir á að nauðungavistun, þetta sé svolítið úreilt og þetta sé víðakrítur og þar kemur inn líka punktu sem margir kollega benda á, að fíknivandi mjög auðveldur að setja undir þetta en má deilum hvort að sé þess eðlis oftast að verjandi sé að svifta fólk fyrir það, eitt að vera fíklar. En hann segir letta endur sko að lagræma og endur skilvíkduna. Svo kemur enn þetta með ættingina, en þarna kemur maður frá bandarginum, hann segir Þarna counselor sem hefur sem virkað sem lögfræðingur og hann sér málið og það mjög gott hvernig þetta var þarna í bandarkjörnum þar sem ég var. En hann segir líka að hér á Íslandi þetta svolítið tvist og bast og menn hafa lent í þras það hver að gera hvað og læknirni stendur þarna og býður eftir að velferð sjúklings hans sé tryggð með siftingu því hann telur slíkt vera. Og tillögu til úrbóta að fá betra aðgengi fyrir aðstendundur til að fá aðra til að hjálpa sig með þetta en hann vill í raun að vera ekki breytaninu fyrir við tryggjum að þetta verði jafn gott það og svo segir hann, geðlæknar verða á varbergi fyrir því að lendi ekki tvöfaldri stöðu í svona málum helgar að við séum að núa upp á hendur félagsmálavilda til að gera það sem ættingar að gera það við sem erum fyrst að gera geði matið í raun að vera athugið það Svo hérna eitt sem mikið laga snillingur og ég varð samt að taka þetta því að það, hann fer bara ón í lögin en hann bendir á það. Lögin raun að vera gamaldags, það alltaf auðvelt að nota þetta fyrir fík. Hann segir líka að það hann bendir á félagsþjónustun og hvernig hún kemur inn í. En það sem ég ætla að segja kannski hérna, það eiginlega sama sem það þetta með fíknina og gamaldags orðalag. En hann bendir á þetta sem kannski næsti liður. 21 dagur dugar stundum ekki nauðung væri hægt að hafa möguleika framlengja það svo menn þyrfti ekki að fara fyrir dóm. Svo bendir hann á annað sem í lögunum, kannski orðin hefð á þess að sé laga stóð alltaf fyrir því að þetta beita lyfjagjöf gegn vilja fólks og sérstaklega þetta nota forðalif á stuttri nauðungar innlók. Það nefnilegt að bera ákvörðunum þvingaða lyfjagjöf undir dómstóla. Svo bendir hann á það að það stendur í lögunum að lögráðamaður geti ákvörðu henn sviftið verið vistar á sérstaklega stofnun. Ég vil þá benda á að það alltaf yfirlæknir sem ákvörður þörfina, hann ákvörður hver lengi viðkomandi að vera. En þetta orðað svona í lögunum það rétti á þessum lækni. En það aftur þetta erfitt fyrir ættingja, 48 tíman full stutt reglan, og aftur þetta með félagsþjónustuna. Þessi segir
aftur þetta með félagsþjónustuna, ok. En hún bendir á nýtt sem ég veist mjög gott, meira eftirlit með löggjafunum og hvernig kerfi vinnu fyrir hérna sjálfræðsýfta, bendir á að trúnaðalækni dómsmálaráðsins átt að vera til staðar, hann hefði svo nýbúin að skipa hann aftur. En ég veit að hann var ekki í smá tíma. Mín niðurstaða þessi. Læknar eru mjög vandasömu hlutverki hér. Mikilvægt er að læknasamtökin eru á móti því að við beitum þvingandi meðferð á einstaklingum sem ekki eru geðveikir. Hér gerir ráð fyrir allir þeir sem við erum að tala hér eru með alvarlega geðröskun. Það geta verið grásvæði þarna. Við höfum okkar siðareglur sem segja okkur að hafa velferð og vilja okkar sjúklingsa leiðarljósi. Við höfum að sýna honum virðingu. Við höfum líka sýna ábyrgð í starfi. En við höfum líka virða mannslíf og mannhelgi en málið er að við höfum að veita sjúklingi nauðsynlega lækningshjálp og þarna mætast rök og mótrök. Svo er annað að lækninni verður að vera óvilhallari vottvargjöf og stundum þarf maður kannski aðeins meira upplýsingar en maður hefur stundum í hendinni þegar þessar ákvarðanir eru teknar. Samantekt. Viss endurskoðun laga tímabær sýnist með gegnumgangandi hjá okkar kollegum, það við séum samferðum að þurfa að vera. Útfara betur verklag og skildu velferðarsvið að sveitarstjórna. Skilgreiningar þá að núverandi lögum eru víðar á því sjúkdómsástandi eða geðröskunum sem til greina koma til samþættu nauðungarvistun og fíknandi efnavandi stendur þetta upp úr. Mun leggja til að hægt segja kannski lengja tíma nauðungarvistunar í staðan fyrir það þau að fara alla leið fyrir hérastóm sem miklu stærra mál og kannski meira tráma eða álag. Læknar eru oft í mörgum hlutverkum, þetta þeim mikið byrði. Þetta hjálpar okkur ekki í framhaldinu fremur ættingum í sambandi við sína sjúklinga. Þó enda þessi mál að lokum yfirleitt farsælega, en undantekningar eru til. Læknar verða líka varast að beita nauðung vegna skorts á betri, þægilegri úrræðum til að meðhöndla fólk. Við þurfum gott samtal skipulag þessara mála. Svo að þetta sem ég benti á, í morgun þegar ég verið að tala í útvarpinu, að vinna með sjúklingum aðstandunum varandi áfall og þau atbyrðu ás að vera nauðungarvistaður. Þetta kannski gleymist oft í núverandi kerfi, við einbeitum okkur ómikið af því að ná störluninu úr fólki, en ekki áfallinu sem slíku. Hérna er bara sýningur hér, þetta er tekið hérna fyrir nokkrum árum. Við erum að spila saman sem lið, og þarna eru að spila saman sjúklingar mínir sem eru á réttar á öryggisdeildinni, Starfsmenn, við spilum þetta saman, leikum saman leikinn og vinnum saman. Höfum við vinnið tvisað, tvö mót. Takk fyrir.